Saluton al cio, jeni vodia via dio. Hodia mi volas montri al vi mian chambron en mia appartamento. Kiel vi povas vidi, estas ege pura. Tio okazis, ĉar la edzino, bopatro kaj mi, dum la pasintaj du semajnoj, multe purigis la apartamenton kaj forĵetis rubaĵon, simple pro tio, ke ni intencas forvendi nian apartamenton. Kaj eble ankaŭ vi rimarkis makulon ĉi tie. La alien tagon, mi estis en la ciambro con la cato, mi prenis gin, kai mi dides, oh, vi estis la plei linda cato en la mondo, kai mi kisis gin, kai tui gi gratis min do, evidente ne la plei linda cato, kai jen la resulto. Do, mi devas poste mortigi mian cato, ne, mi ne faris tion, senza mi ne scias kie gi nun estas, kai tio estas bona afero pri puriga apartamento, purigita apartamento, via cato ne plu povas Kashi sin. Ciucase, mi ne faris filmoin dum la pasintaj du semajnoj, simple pro tio ke mi estis ege okupata pri la preparado de la apartamento por forvendado, kaj ankaŭ mia laboro, do jes. Ciucase, fek denove, mi ne scias kial, sed subite la vorto ciucase enkapiĝis, kaj dum semajnoj mi ne povas forpuŝi ĝin el mia menso. Do post nun, mi devas konscie pensi pri tio, kion mi diras, por eviti la diradon de ĉiukaze. Do, la alian aferon, kiun mi volas diri, estas tio, ke mi ne havis la ŝancon por respondi al la komentoj por mia plej lasta filmo. Mi intencas fari tion, kiam mi ne estos tiel okupata. Mi eĉ ne havis tempon por tondi miajn harojn. Do, nun mi volas montri al vi la apartamenton, la nunan staton de la apartamento. Do, jen nia lito, kaj tio estas la flanka kortumo tie. Kiel vi povas vidi, estas preskaŭ nenio tie krom la arbustoj. Kaj ĉi tio estas la sunĉambro. Antaŭ unu semajno, ĉi tiu tuta loko havis grandan tablon tie, estis multe da skatoloj kaj malnovaj litkovraĵoj kaj tio plu, sed estas nenio nun. Tio estas la katfekejo. La sunĉambro daŭras tiu direkte. Kaj tio estas la alia flanka kortumo, tie estas la alia ĉambro, kaj ĉi tio estas iomete malpurigita pro tio, ke ni ĵus movis kelkajn aferojn kaj forĵetis kelkajn aferojn. Tio estas mia malnova edzino, kiu sidas table kaj manĝas ion. Mi ne scias, kion vi manĝas? Kiu la fek? Kaj la kuirejo ĉi tie. Kaj mi estas tre fiera pri la laboro, kiun ni faris dum la pasintaj kelkaj semajnoj por purigi ĉi tiun fekejon, ĉar antaŭe estis ege malpura. Eble vi eĉ rimarkis dum jaroj, ke mi ne filmis mian apartamenton. Mi simple sidis en la lito kaj filmis min tie, ĉar mi sentis, ke la apartamento ĝenerale estis tiel malpura, ke mi ne volas montri ĝin. Kaj nun mi povas, do tio feliĉigas min. Post purigado de la apartamento, ŝajnas, ke ĉi tiu loko estas trioble pli granda ol antaŭe. Do tio pruvas, ke ni havis tro multe da materialaĵoj. Fek al tiu vorto. Kaj mi ne havis ŝancon lastatempe por uzi Esperanton, do verŝajne mia Esperanto estas iom aĉa. Oh, mi preskaŭ diris tiun nedirindaĵon. Do, tio estas la fino de la filmo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj mi ne scias, kial mi timigos vin. Eble mi simple venos al via apartamento, al domejo, al mi ne scias hundejo, kaj mi purigos ĝin. Ĝis!